Puilano lamsoko ani YT channel o. Friend chong norok saidaman nini asol girlfriend haikaba boyfriend sabo. Bonini salbrum koknai tongnai borokda haikaba salbrum nungbai berainani musung sagu abo hai borokda. Sana thangke kuno omo haya. Nono kubui bwkhabai hamjangnai borok hingke nungbai gana tongwibo nono hamjangma rwnai tei hasal thangwibo nini bagwino wansongnai. Judi nono hamjaiya borok hingke nungbai gana tongwibo bo onyoni bagwino wansongnai. Tai nono khe time pass khainani bagwi nungbai tongpro simi nono kok kwtui bai khe hamjangma phunuknai. Aboni bagwino ang tini norokno kaibri kokthai sai khwnarnai. Nung o kongno nini girlfriend thung haikaba nini boyfriend thung nung borokno o kongno jefruphano share ta khaidi. Puilano number 1 wngkha nini family ni problem. Number 2 nini lifeline. Number 3 nini kotor wansokma. Number 4 nini income. Nung jefruphano o kokno salbrumno muito tongdi. Tangai hingke borok ni life o aboni bagwino unsuccess ungu. Judi nung o lama tui himkha hingke nini life kaham nongnai. Example nung jefruphano buino nini rangsagrupphai lama gana huika buka hinai saka hingke nini saisakangno buinini rangsagruphaino naiphainai same abo hanyu. Aboni bagwino nini wansongmano jefruphano buibai share ta khaidi. Hingke tinin bage asungno norok bai next video malai phinai. Tomungno noroko video no sajagui tongkha hingke like subscribe tei share khairidi. Hingke tinin bage asungno jotono no hambai.